Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Asriadi di sini. Halo sahabat Starmaker, gimana kabar kalian? Kuharap baik-baik saja dimanapun kalian berada saat ini. Jadi di video kali ini saya akan share lagi kepada kalian tentang aplikasi Starmaker Karaoke. Baik, yang baru bergabung di channel Asriadi, jangan lupa tekan tombol subscribe dan like video ini jika video ini bermanfaat buat kalian semua. Baik guys, di video kali ini saya akan share lagi kepada kalian cara live di Starmaker menggunakan efek ketawa. Dan di sini kita tanpa menggunakan alat tambahan lagi guys. Langsung dari efek dari Starmaker sendiri guys. Misalkan kalian live-nya talent-talent begitu atau komedian, bisa kalian taruh efek ketawa. Kurang lebih seperti itu. Baik, jika kalian penasaran, tonton video ini dari awal sampai akhir agar kalian dapat memahami cara ini. Oke, tanpa lama-lama langsung saja kita ke pembahasannya. Let's go. Oke guys, cara live di Starmaker dengan memberikan efek ketawa. Dan di sini caranya live, di sini kalian masuk pesta. Di sini kalian pilih live. Terus di sini kalian pilih live lagi yang bagian atas pojok kanan yang ada gambar kamera yang ada tulisannya live. Nah, di sini yang pertama judul ya. Di sini kalian isi judulnya sesuai dari siaran live kalian, maksudnya sesuai kategorinya. Di sini saya beri judul Mari Ketawa. Dan yang kedua kategorinya itu di sini kalian pilih kategori itu kalian pilih singer. Jika tercentang seperti ini berarti itu belum dipilih guys. Jadi harus warna merah. Di sini kalian pilih singer, lalu pilih OK. Dan yang untuk efeknya di sini kalian masuk di ini. Yang pertama efeknya itu efek warna. Di sini kalian pilih yang ini, bagian bawah pojok kanan. Nah, di sini efek warnanya banyak sekali guys. Kalian pilih itu sesuai selera kalian masing-masing. Di sini sinar. Nah, dan di sini pencahayaannya kalian atur sesuai selera kalian masing-masing. Lanjut, di sini ada efeknya lagi di pojok kiri bagian bawah. Ini untuk efek mukanya. Nah, di sini untuk efek muka di sini ada mengkilapkan. Nah, kalau mengkilap seperti ini guys, kayak glowing begitu. Nah, di sini juga kalian bisa pilih sesuai selera kalian masing-masing juga guys. Terus jika kalian ingin langsung bagikan siaran live kalian di Facebook, di sini kalian bisa pilih FB, centang FB, atau misalkan kalian mau share di mana seperti Facebook atau WhatsApp, kalian pilih aja. Nah, kalian bisa langsung tayang langsung untuk sekalian membagikan siaran langsung kalian di Facebook. Tapi di sini saya tidak membagikan secara langsung saya di FB, saya nonaktifkan aja. Nah, di sini caranya untuk memberi efek ketawa guys di saat live di Starmaker, kita harus live-nya dulu, tayang langsung. Nah, di sini saya sudah live. Untuk memberikan efek ketawa, misalkan kalian ini live-nya komedi-komedian begitu atau ya apalah, misalkan lucu-lucuan begitu. Di sini kalian pilih yang garis 3 ini.
Dan di sini kalian pilih efek yang ini suara. Nah, di sini efeknya banyak sekali guys, mulai dari tertawa. Coba kita pilih tertawa ini. Cara live di StarMaker pakai efek ketawa, caranya kurang lebih seperti itu guys. Semoga video ini bermanfaat buat kalian semua. Dan seperti biasa jangan lupa like video ini jika video ini bermanfaat buat kalian semua. Dan terima kasih sudah menonton video ini. Salam Mas Riyadi.